Nyob zoo nawb kwv tij phooj ywg, cov no peb cov teb pob pem toj siab, ces peb niaj xyoo ua dib los muag lawm. Twb yog lub 10 hli ntuj no lawm, tej pob kws tej nplej nyob rau chaw qis ces twb siav zom zaws lawm. Pob kws ces twb qhuav qhuav twb sau tas, tab pem toj siab no pob kws tseem ntsuab ntsuab li no. Tseem zoo li no, tseem teeb txiav pub nyuj os. Pob kws no na, tej nplej mas nws kuj zoo li no, nyuam qhuav too tag nrho. Tej no yog teb toj siab pob pem toj siab. Tej no ces thaum ub tej laus lawv tej teb yeeb xwb na tej no na. Tab sis no ces teb chaws tsis pub ua yeeb lawm ces thiaj muab ua nplej. Hwm tej tauj tej tsob loj loj dub dub no yog tauj, tauj khaub ruab na. Nej saib toj siab mas, teb toj siab los tias teb toj siab, teb toj siab no na yom. Tej hmab taub tseem mos nyoos li no na. Twb yog lub 10 hli no twb xiab, hnub no twb yog li ntawm uas xiab 9 lawm na. Xiab 9 lub hli 10 nyob rau peb teb chaws no na. Sab tim no yog hav zoov. Sab tim no mus rau pob pem no yog peb lub hav zoov uas, lub hav zoov txwv no, lub hav zoov no na. Zoo li no, tej nplej ces nyuam qhuav zoo li no xwb na. Sab tim no kuj yog nplej. Txog pem toj siab no mas nws txawv nyob rau nram chaw qis na. Txog pem no mas tuaj ib co cua txias txias laj laj siab xwb na. Tam sim no nyob rau tej no mas tuaj cua laj ntxiag laj ntxiag, mus nkaus li thaum uas yus nyob hauv tsev es yus tso lub ntxuaj cua xwb na. Tuaj cua laj ntxuaj ntxiag ntxuaj ntxiag no tsawv os. Tsis zoo li nram chaw qis na. Tej no teb toj siab no. Thaum ub mas tej no mas ua yeeb ntag, tej no tej hav nplej no. Cov pob kws tseem zoo no na, tshuav ib kuag tseem ntsuab ntsuab li no na. Zoo li no na. Peb muab saib no xwb na yom, yog teb toj siab no. Tuaj saib teb puag pem toj siab lawm. Txog pem no ces cua tuaj laj ntxuaj ntxiag kho siab khuav xwb ces yuav los hais qhov zaj tshoob na. Zaj tshoob no ces yog zaj tshoob cob qaib diaj os. Ces nej cov tub hluas leej twg nyiam ho hnov ho nyiam kawm no los teeb kawm na, tsis ua cas li na. Peb cov no ces tso tshav lug no yom. Cob qaib diaj no ces nej cov hluas tsis paub ces yog mus yus ua poj yawm ib tug kav xwm mus tom niam txiv no ces yus mus txog tod ces luag yuav kom cob qaib diaj no ces zaj no ces yog zaj cob qaib diaj no ces yog cob niam txiv uas tus qaib thiab hnab mov laig dab na. Mas sawv ntawm qhov rooj tag ntawm uas mus kiag rau hauv tsev ces sawv hauv thaum twg koj cob lawv qhov su rau lawv, lawv tsis nyam no ces yog yus, lawv kom hais zaj no ces yus hais zaj no ntag. Hais zoo li kuv, zoo li kuv na cas kuv niam kuv txiv Hmoob mus pom yawm ces nws cuaj hnub yuav pw tshoob no. Nws tus tsiaj tshoob lawm tsiaj koj los tsis poob ho ntshai. Nws yim niam ces yuav pw koj, nws tus tsiaj tshoob lawm tsiaj koj nyob tsis los es ntshai. Nws nthuav ntxiab rau tom siab nthuav tsis lawm, chaw li qias ntshe yog niam nram yig los li tsawv sawv rheeb kab mas tau lawm nram yig los ib tug no. Plaub kais li zam xwm plaub coob ntshai. Nws li coj los ua nws tus lawm tsiaj mus pw tshoob ho. Ntshe nws nthuav ntxiab rau lawm tom siab nthuav tsis lawm chaw li qias yog niam nram yig los li tsawv sawv rheeb kab mas tau niam nram yig laus tsawv los ib tug es plaub kais li zeeg mus xwm plaub os no. Nws li coj los ua nws tus lawm tsiaj mus pw koj ces ntshe nws li coj los tua li nthi no tav lawm mus tsis dua zaj no es zaj lawm mus tsis dua pw. Ntshe nws li muab no li zos ua lub pas pob coj li nkaum rau kuv txiv mus tias coj lawm tes quas npab ces kuv li ris ncig li yeej lawm tuaj rau taug kab no. Ntshe nws coj los tua li nthi no tav lawm mus tsis dua zaj no li zaj lawm mus tsis dua pw no. Nws li muab no li zos ua lub pas pob coj li nkaum rau kuv txiv mus tias coj tes mus quav tes ces kuv li ris ncig li yeej tuaj rau taug kev no. Ntshe kuv ris ncig li yeej lawm tuaj txog li ntua coj li nkaus rau kom txiv mus tias coj tom no es kom ib co mus npog li zos tsis tseem poob npog li zos los rau kuv niam kuv txiv nyab mus neej nus ho npwg nws peb tis pom yawm kuv txwv koob ho ntshe kuv ris ncig li yeej lawm tuaj txog li ntua coj li nkaum rau es kom txiv mus tias coj tom no kom coj mus es npog li zos tsis tseem tsawv npog li zos los rau kuv niam kuv txiv nyab mus neej nus npwg nws peb tis pom lawm peb tis yawg no tis yuav txiv mus tias coj na os.